Deh. Alah caro deh ko. Nan kato-katoan patang tu, itu nan Pak RT kiro. Mamak ko nak macam ngecek ka patang tu nak. Eh, mak. Baa caro mambuek Pak RT ko lah ni ko. Sakik kapalo den kian iko mah. Paja ko sak lamang lo ka den lah. Surek eh. Tak bisa lagi menunggu sabanta tu lah. Pak RT lah takah-takah no deh, Pak. Caro lah yo. Urang kampuang lah tau lo sadolah. Ndak jadi den pai beko. Alah kecek urang. Alun anak siroi tu muncua lai. Ha, ndak ado yang pai dah. Tapi yang pai ka Japang. Eh, dak talok dah mandanga muncuang waktu itu tu dah. Caro lah tu. Alun lah si Nopi lai. Paisan, tabuak lah jadi payang. Eh, Tuhan, dak talok den doh. Deh, baa caro den mangatasi lai ko. Iko sasak lamang. Nan Pak RT lawak katai-kataian. Deh, kata palo den nan tambah banyak kutu den dah. Eh, alo panyakik motor. Eh, sakik kaki maingkol emang. Eh, baa mamelok motor ko yo. Ko proyek ko harus capek disalasaian ko mah. Ko ndak taniayo den mode ko ndak bapitih. Mamelok Honda se ndak bisa den doh. Ah, caro yo. Den sasakan lah paja tu dulu. Dulu capek kalua pitih. Yo. Den sasakan paja ko namuah lai ko mah. Ko ndak juo ka nyo agiah pitih den doh. Sampai ma perkembangan patang yo. Nyo patang den suruah pai maurus-urus surek-surek mah. Bialah den telepon se beko lu nak. Den kecekan urang kapa lah manyasak-nyasak kecek den. Ah, iyo, napa tu doh. Yo lah nak. Turuik se lah paja ko lu. Den telepon beko. Payah lo nyo ko. Banyak lo alasan iko itu, iko itu, iko nak. Lan turuik lo. Den kopi saketek lo. Ah, yalah, jalan lai. Turuik se lah langsuang, maleh telepon paja ko mah. Yalah, jalan lai. Panjang apo dulu mah. Eh, awas lah kuan, eh, mambek se mah. Paniknyo sato lo mambek. Pai lo. Motor, pai lai. Lamo lah beko. Payah lo cari paja. Punyo. Mati tadi tu. Ah, konyo nan dicari ah. Mujuang tibo tabuak. Sempat ang 2 kali 24 ari nak tibo mah. Anguih. 2 kali 24 ari ko samo 2 bulan ko mah. Di ma sakolah lu ko? Iyo, ka Japang tu kan jauah mah. Anu ka jauah urang. Ah, jadi kini baa carito eh. Itulah. Ado lah sakik tu kapalo den mikia mah. Patang basuruah den mintak surek ka apo, ka RT. RT lah takata-kata no dek den. Itu masalah eh. Itulah. Ado ni capek barangkek Japang mah. Amak den lah bagi tahu ka urang kampuang. Ah, nyo sabuik ka urang kampuang. Oh, anak den pai ka Japang, bisuak pai marantau je. Ah, iko lah salasai dah. Baa caro den ko? Tak ado ke solusi yang lain dah. Yo, baa lo mancari solusi eh. Ko sekretaris den kalua lo, kunci kantua jo baok lo, apo suruah duduak lua sia. Biaso ado jalan pintas eh kalau untuak pengurusan meriko ko mah. Memang capek sia lah ya. Caliak ko surek nah, lengkap ah. Ih, tando tangan RT sia alun ado lai doh ah. Bisa sia tu nyo. Ah, caro ko buek. Itu baa lo caro, tolonglah baa lah caro eh. Kok berkas ang yo kurang buek. Tapi kok tisu tu untuak a lo guno dang? Oh, tisu ko untuak malalap salemo den mah. Salemo den malili tadi mah. Tapi kok paralu dang, ko ambiak dang mah. Baguno dang ko mah. Bapaluah lo den mamikian surek ko. Den tu dulu mah, nyo capek den nah. Pasal yo, baa caro dang, tolonglah den ciek baa caro eh. Eh, nyo RT ko nan paralu buek. Baa caro den mangecek ka RT tu? Alah den katai-katai nyo patang. Nak muah se sobok den ndak itu dah. Baa caro den nang lai? Eh, baa caro yo? Kok den tulak surek paja ko, ilang pitih masuak den. Den tolongan se lah. Bisa tu nyo. Penting pitih ado. Nah, itu doh buek. Nyo dalam iduik ko mah, ado pao, ado kaki, ado usaho, ado rasaki. Banyak nak gayang mah. Tolonglah den setia. Ado lah malu jurang nang ko mah. Banyak nak gayang mah. Capek se lah, tolong den siko. Lah malu den jurang kampuang nang ko ah. Mancaliak lah ko ah, bara banyak urang mancaliak den nang tu ah. Sabaliak nang tu ah. Lah malu den. Amak den lah ngecek ka urang-urang tu lah eh. Manolong kawan-kawan, cang manolong kawan, ndak ado namuah doh. Preman nang ko mah. Nak lapa preman, nak nio ni marantau ka Japang nang ko doh, dang. Waang kawan tak tolong se dang, rapek dang tu. Payah bana barusan jo ang. Lah lamo mah kawan jo den mah. Nan tantu sia den, ang lah lamo tahu sia den mah. Ndak tolong den kang elok je mah. Bagus ditu nan gayang. Mangalah paja damam ko. Pen. Ang kawan lamo tu mah. Ndak yang tadi tu mah. Contoh urang berang. Nak doh, berang mah penuh ni berang kangkok. Pandai lo marabo-rabo ka den. Ndak ado. Awak lah kawan diketek lah berikua mah. Ndak bisa, jadi pisah tu urang ah. Ado ni berang, itu contoh praktek gitu mah. Urang berang-berang model itu contoh eh. Lah, ka barangkek ka Japang indak ko? Iyo, iyo, den ka barangkek. Iyo, iyo, kawan. Lah, kini kalau jujur den bantu. Jadi, Pen, jadi, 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 jadi. Yo, yo, yo. Lah, ikuian caro den. Jadi, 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 Pen. Ka Japang indak? Iyo, den iyo ka Japang. Den cabian lah. Indak, ampun den. Ndak taluk den doh. Jadi cabian lah, jadi den barangkek beko, Pen. Lah malu den. Lah, ko caro yo. Baa caro eh. Eh, den ko ndak paralu paja ko kan. Den gigik talingo paja ko mah. Mujo paja ado kawan dari ketek den nyo. Eh, lah. Saba lah den nak. Paralu, paralu den kini mah. Mati ang, den karajoan ang. Pokok den dapek pitih ari ko. Nyo giko buah. Sabana nan sulik tu bisa dipamudah. Yo. Ado syarat eh. Oh, syarat itu. Nah, syarat itu mah rokok sabungkuih. Eh, baa nak mangecek ang. Rokok sabungkuih ang minta, saslah den balian ang mah. Sabungkuih ang minta yo. Tunggu, alun salasai lai. Ah, ado yo lai. Matrai 10.000, 100 buah. Gilo ang mah, 100 buah minta matrai 10.000. Bara pitih den tu, cak minta se pitih langsuang ka den lai. Jaleh lo den agiah pitih. Ka pai ka Japang indak? Iyo, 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 Pen, iyo, Pen. Den dari pai ka Japang den, Japang lah malu den. Carilah. Wah. Cubo latihan dulu. Hah? Cubo latihan dulu. Banyak lah gayang, mah den kareh lah dang ko mah. Capek sudah lah, sen tu lah malu den urang kampuang lah, tarang lah sudah tu, jaleh bara banyak urang caliak den nang tu ah. Jadi. Tapi, kau nya. Action. Rokok sabungkuih. Eh, lah mangecek lah kalau rokok. Rokok mah sakontainer tu den agiah dang mah. Mancaliak, mancaliak sagalo. Dah. Ayo, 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 ayo. Ya, ya.